Des jours que tu ne dois jamais tenir rapport sexuel. Je le répète, il y a des jours où tu ne dois jamais connaître l'intimité. Si tu es femme, si tu es homme, tu ne dois jamais connaître l'intimité ces jours. Parce que ça va porter atteinte à ta bénédiction. Ça va porter atteinte à l'allure montante des choses dans ta vie. Vous connaissez déjà le premier jour de l'année, c'est-à-dire le jour du nouvel an. Ne vous approchez jamais de la femme, c'est le jour le plus consacré que vous pouvez prendre pour régler ça, pour dresser l'année tout entière. Le premier jour de chaque mois, c'est des jours qui sont consacrés pour bénir, pour utiliser vos recettes, pour dresser le mois spirituellement. Et enfin, pour des personnes qui sont plus attachées à la spiritualité, les premiers jours de chaque semaine, les lundis, c'est des jours qui sont consacrés. Et ces jours-là, vous devez utiliser ce que vous avez. Vous devez utiliser votre langue pour pouvoir bénir votre semaine, bénir votre mois et votre année. Appelle-moi rien, je te réponds directement. À part le tchatcha de Rodo Gento, mais à Vivion d'Aranonvle, rien directement. Et Sa Majesté à Douma Boulidjou. Je suis 61 36 94 75. Je vous rappelle que le produit pour la faiblesse sexuelle et l'éjaculation précoce est toujours disponible. 100% efficace. Ciao.